Kalau rasaki nan ka lapang tu, Pak, bak kecek urang awak di Minang, batino pitih tu tibo dinyo. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Artinyo, kalau rasaki nan ka amuah. Ah, ketika rezeki kita seperti itu, sebenarnya sebahagian harus untuk jalan Allah. Sia nan labiah dulu, Pak Ustaz? Famili kito nan dakek jo awak, nan kurangnyo dari awak. Allah mengatakan begitu dalam Quran, ada orang ini kepada orang lain dia pemurah, tapi ka anak istri pencikik. Ya kan? Jangan seperti itu. Allah menyuruh begini, "Wa ati dzal qurba haqqahu." Bayarkan dulu hak orang yang dekat denganmu. Baru setelah itu kepada yang lain. Ya kan? Ha, jan pancikik ka istri jo anak, ka suami jo anak. Ya. Bapak Ibu kaum muslimin, para jamaah, Allah akan membalas dengan uang di dunia ini. Berapa balasannya kalau kita keluarkan berbentuk uang, sadakah itu, infak? Itu balasannya 700 kali lipat. Dari ma kito itong tu 700 kali lipek tu? Kalau ndak ado itu balasannyo, ndak mungkin ado Al-Baqarah 261. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamatsali habbah ambatat sab'a sanabil. Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah sama dengan orang menanam satu biji, ambatat sab'a sanabil, tumbuh tujuh tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Setiap tangkai 100 biji. 7 kali 100? 700. Kalau Bapak mengisi kotak infak yang ada di muka Masjid Al-Hakim itu 1.000, berbentuk uang, belum berbentuk pahala, berbentuk uang akan dibalas oleh Allah yang 1.000 itu 700.000. Ketika Bapak ndak mengingat-ingat sedekah itu lagi, Allah rupanya telah membalas. Lapak balanjoan lo. Tapi awak ndak sadar. Kalau 2.000, 1.400.000. Kalau 5.000, 3,5 juta. Kalau 10.000, 7 juta. Ah, kalau urang mambuek musajik sarupo iko ko, ya Allah, berapa balasannya dari Allah lagi. Al-Hakim ko mambuek musajik ndak main-main ko doh, Pak. Bara lawik didam. Atau untuak malatakkan oto Apak ndak mambayia sewonyo doh. Ah, bara lo didam. Ndak tanggung-tanggung ini. Beliau ini akan tetap dimurahkan rezekinya oleh Allah. Jadi jangan ragu-ragu. Kalau Allah nan manjadi sandaran awak, ndak ragu awak doh. Tapi kalau setan nyo bisiakan, "Jaleh, kalua pitih ang banyak-banyak, jo balanjo ari kirayo, minyak maha, bareh maha," ceh. Kalau di ambo maha minyak tu, bakwan tu yo diabuih sajo, ndak digoreng tu. Maha lah minyak tu, beko inyo nan kalabakan tu mah. Ndak dibali minyak tu doh. Iyo kan? Goreng asam padeh sajo, ndak didendeang doh. Dagiang asam padeh sajo duit. Sehat lai. Iyo kan? Ha. Beko nyo takoo sorang tu. Nah, kalau kita kaum muslimin, jangan sendirian membangun masjid ini, masjid di tempat kita, kan bersama-sama kita membangun. Iya kan? Akan dibangunkan oleh Allah istana di sorga, orang yang memasukkan sahamnya untuk pembangunan rumah Allah ini, akan dibikinkan istana lebih cantik, lebih gagah, lebih bagus dari istana Nabi Sulaiman. Istana Nabi Sulaiman dari apa? Dari intan berlian. Ado kawan batanyo, "Ndak nyo paek dek urang dulu tu, Ustaz?" Intan. Lai nyo cubo dek urang, pi lakek sinan. Ndak bisa. Karena itu sebuah mukjizat. Ya kan? Jadi jangan ragu-ragu berinfak itu. Allah nan maminjam, Pak, pasti dibayia dek Allah berlipat ganda. Ko ado curito ciek. Lai ndak takaja na, Pak? Panjang lah kaji ustaz ko, Bang. Awak ka salat tarawih bagai. Tapi kalau ndak takaja, ambo sambuang jo lah saketek lai. Jam caliak-caliak jam ndak? Kalau dicaliak jam, ambo baranti se lai. Ada di Amerika, nama seorang anak kulit hitam, tapi taat beragama Islam ini, namanya Horkeli. Namun untuk sementara nasibnya malang. Ya kan? Jadi kalau kita dapat cobaan, jangan terlalu kita sedih. Sesuatu yang datang itu akan berubah kembali, sama dengan kita berjalan. Setelah kita mendaki, menurun. Setelah menanjak, turun lagi. Begitulah kehidupan ini. Setelah hujan, panas. Setelah musibah, dapat nikmat. Maka kena musibah, jangan terlalu larut dengan kesedihan. Jadi, Horkeli ini umur 10 tahun, ibu dan ayahnya sudah meninggal. Jaraknya sekitar 10 menit saja. Apa kata ibu dan ayahnya kepadanya, "Hai Horkeli, kalau kami meninggal, Nak, singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Cupak panuah gantang balanjuang, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, Nak, mujua ndak dapek ka diraiah. Kok bapisah badan jo nyawo, meninggal kami, Nak, hanya persiapan untuk makan setahun yang ada, Nak. Kami ndak punya warisan. Kalau ini udah habis, nanti, Nak, kamu bekerja, ya, berusaha. Jangan minta-minta." Orang yang tubuhnya tidak cacat, tapi minta-minta, akan hadir di akhirat nanti dengan muka tidak berdaging. Jadi tulang saja. Urang minta-minta tu ndak urang miskin sajo, Pak. Ado minta proyek, minta pangkat, minta kedudukan. Dinyo lah labiah dari cukuik, raso lah balabiah. Tapi minta je lah. Ya. Iya kan? Ya, Ma, ya, Pak. Iyo maningga urang gaek. Satahun sudah maningga tu, ndak ado nan ka dimakan lai labiah. Malamar karajo di rumah makan, alun picayo urang mambasuah piriang. Malamar jadi tukang parkir, ndak amuah urang manarimo. Paruik ko lapa, baa ka manahannyo. Tapi apa kata Horkeli ini? "Ya Allah, izinkan saya minta, ya Allah, daripada saya mencuri." Ah, nampak dinyo kadai, urang manggaleh makanan. Nyo ketuk pintu, urang ndak ado. Kalualah anak padusi sekitar umur 8 tahun. "Waalaikumsalam, a kaba, Bang?" Sabananyo Horkeli ko ka minta kue mah, Pak. Tapi saat anak itu bertanya, apa katanya? "Abang salah ketuk mah, Diak. Ndak ado doh." Ah, tanyato anak gadih ketek tu arif. "Bang, abang jan bohong lo jo awak. Awak caliak lutuik abang maretek, muko abang pucek. Abang kalaparan kan?" "Tunggu yo, Bang," cek, "awak ambiakan susu kambiang jo roti baka," cek. Ah, roti baka nan diagiahnyo ka Horkeli tu, taruih tiok sanjo masuak ka komplek ambo ji. Sandwich, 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 cek. Nan pakai sayua tu. Alah nyo bao dek anak ko kalua, bara balinyo ko, Diak? Cek, padahal pitih ndak ado tu doh. Dek urang manggaleh, ndak mambali, Abang. Iko sadakah dari Allah. Kami diberi lebih oleh Allah. Sebelum abang dapat kerjaan, ke sini saja, Bang. Lai agak 10 hari nyo sinan. Dapek mandeh angkek nan kayo dek nyo. Urang elok lah. Nyo sarahan sekolah anak ko pintar. Horkeli tu kalau mambuek matematik gurunyo, sudah se rumus tu di guru mambuek tu, jawabnyo lah sudahnyo. Di utaknyo utak minyak. Kan banyak utak urang ko utak talua, makin angek makin bakunyo. Iya kan? Kalau utak minyak makin angek, makin mencair. 16 tahun kemudian, jadi dokter spesialis penyakit dalam. Dipercaya pula jadi direktur rumah sakit kanker. Anak nan ketek umua 8 tahun tadi tu lah gadih lo. Iya kan? Malang lo nasibnyo samantaro, Pak. Baa, nyo dapek kanker susu payudara, lah stadium 4. Lah baputa-puta barubek di kota kecilnyo tu, ndak ado ansuran. Allah belum berkenan menyembuhkan. Dirujuklah ke kota besar, di rumah sakit tempat Ewor Kelly jadi direktur tadi. Mancaliak surek rujukan, manangihnyo. Ya Allah, adik yang sakit ini adalah adik yang pemurah 16 tahun yang lalu, ya Allah. Yang selalu memberi makan anak yatim dengan susu kambing dan roti bakar. Sekarang anak yatim itu sudah jadi dokter spesialis, ya Allah. Engkau tahu, itulah saya. Penyakitnya berat, ya Allah. Tapi saya yakin apa yang disampaikan Nabi, "Likulli da'in dawa'un illal maut." Setiap penyakit ada obatnya kecuali mati. Hanyo rawatlah anak. Nyo salat tahajud, salat hajat, salat duha. Alhamdulillah, 5 bulan kemudian sembuh anak ini. Tapi ketika berurusan dengan administrasi akan membayar, manangih anak ko, Pak. Ndak tangguang mahanyo tu. Maha kan, ai jua ka dibayia urang gaek lah bangkrut. Tapi di lembaran, di lampiran kedua, ada surat kecil, "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Ternyata kamu lupa dengan saya, saya ndak lupa dengan kamu, Dik. Engkau anak yang berarti mulia 16 tahun yang lalu. Sekarang engkau ndak bayar lagi, sudah engkau bayar dengan roti dan susu kambing." Acu itu balasan Allah, Pak. Di kok lamonyo baleh dek Allah, sadakah awak tu saba sajolah. Indak adonyo baleh di dunia ko sakali jo, di sarugo, Pak, dapek dobol nanti. Bini se sambilan di sarugo tu. Iya kan? Bidadari hurun ain. Nah, jadi saba sajolah babini ciek di dunia ko. Inilah. Ndak jadi mambayia lai doh, Pak. Acu itu Allah mambaleh. Tu babantuak materi baru. Alun pahalo. Sampai sinan se caritonyo, Pak Ustaz? Ndak. Rupolah sehat anak tu, dek nyo mudo baru, capek pulihnyo. Lah sehatnyo, ndak ado urang di Muaro ko sarancak inyo tu. Aduh. Iya kan? Nyo lamar lah dek Dokter Ewer Kelly ko ka bininyo. Nyo ndak mau pacaran lah. Pacaran ko maabihan ari. 5 tahun samo jo kredit Honda, bilo ka lansainyo. Nah, randang ko lah rasannyo sado. Karena dia dokter taat, lansuang se nyo lamar untuak jadi istrinyo. Dek nyo urang Amerika, nyo lamar jo bahaso Inggris. Ndak dapek dek ambo bahaso Inggris tu. Dek pamaleh sekolah bahaso Inggris tu dulu. Ha, jadi cucu-cucu ambo, anak-anak ambo, rajinlah. Apa saja ilmu, kalau kita kuasai, Allah akan menangkat derajat kita dengan ilmu itu. Asalkan ilmu yang bermanfaat. Nyo lamar kok dipindahan ka bahaso Minang, kiro-kiro baitu keceknyo malamar. Balabuah kapa di muaro, sarik muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh. Kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Kan nyo mambana nanyo tu. Iya kan? Ha. Kini batanyo ambo ka ibu-ibu. Ibu-ibu sudah sakik barek, lah diubek, lah sehat, indak mambayia di rumah sakik, kini nyo lamar di dokter tu ka bininyo, ibu tulak? Ah, iyo itu. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian, Pak. Nyo baleh lo lamaran ko dek anak tu. Jo bahaso Inggris lo, ndak lo dapek di den. Kito pindah lo ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, Dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati. Iman di dado digoncangnyo, bang. Baitu tu, Pak. Ha. Ha. Nyo nan bedo ko cinta ko itu. Lah, dah, lah. Ya kan? Ah, begitulah Allah membalas. Itu materi baru. Belum pahala untuk di akhirat. Jadi jangan ragu-ragu, lebih-lebih Ramadan ini. Ya. Ramadan ini makin berlipat ganda lagi. Semoga jamaah Masjid Al-Hakim semuanya dimasukkan oleh Allah ke dalam surga Jannatun Naim. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, telah hadir ataupun telah kita saksikan bersama kajian Tarawih Ramadan pada malam hari ini bersama Buya Drs. Haji Ristawardi Datuak Ambarajo. Dan juga kami sampaikan kepada jamaah bahwasanya kajian Buya ini ialah